Beavers. ¿Qué harían sin mí? ¡Sembradores arriba en la montaña! Delta, aquí control. Debería haber un puente justo adelante. Por ahí es por donde tienen que ir. Recibido, control. Gracias. No hay forma de pasar por ahí. Tiene que haber algún modo de cruzar. ¡Hay otro! ¡Ahí! Creo que esa es la entrada. Vamos a tener que eliminar esa barricada. ¡Dispara a la torre! ¡La torre está a punto de caer! ¡Vuelve a dispararle! La comunicación. Recibido, Delta. Manténganme informada si pueden. Afirmativo. Delta fuera. Muy bien, ya estamos dentro.
¿Ahora qué? Ahora hay que buscar Locust. Estamos en su territorio, así que estén alertas. Tranquilo, hermano. Siempre me ha gustado jugar de visitante. ¡Genial! Ahora va a ser muy fácil dispararle a algo. Oigan, alguien encienda la luz. No podemos jugar a nada sin luz. Al menos no es otro extraño que usar una mierda. Mamá, papá, ¿cuánto queda? Hey, hermano, aléjate del borde, ¿ok? Bear, no tenemos electricidad. ¡No me digas!